Tuni i simkhiat ding thulu pen upna tawh kalsuanna cih thulu hi ding hi. Upna hanga sihna a thuak pen gal kidona hanga sihna a thuak khempeuh sangin tamzaw hi, ci-in leitung tangthu ah kiciamteh hi. Pawlpi kipat cil mahin bawlsiatna in nungzuih pah a, thu um mi masate khempeuh phial pen bawlsiatna thuak kha lo om lo mah hi. Singlamteh tunga kithat, sapi tawh kilaisakin pawi et banga ki-en, sing tunga kibungbukhai, suangtum tawh khihkhawma tui sunga kikhia, hingtanga luvun kihawk, sik belsa mahmah sungah kikang, sathau so sungah kikhia, hingtanga vun kihawk a ci kitheh, lei kitansak, mit kikhelkhiatsak, hingtanga kihaltum, bungbukhai a a kalka pana sing-at tem tawh kiphelkhapsuk, cih bangin bawlsiatna tuamtuam kithuak hi. Tanglai-in Pasian in a mite ompihin gualzawhna pia pahpah taleh, mei sungah ompihin humpi thong sungah ompih taleh, pawlpi hun ciangin tua banga Pasian ompihna genluat ding om mel nawn lo hi. Upna hangin satna, bawlsiatna, gilkial dangtakna, inn le lo tanna, sihna manna cihte thuak uh ahih manin haksa zong sa mahmah uh hi. Thu um mite zong omkhawm thei nawn lo, innkuante zong omkhawm thei nawn lo, nekkhawm nading takpi a zong a kikaihkhop nading uh haksa mahmah ahih manin pawlkhatte bangin a upna uh taisan sawm mai uh hi. A dang pawlkhatte in lungsim sungah um gige lel ding, ahi zongin kam tawh bel um lo ci ziau ding cih bangin ngaihsun uh hi. Tua bang thu tuamtuam a om ciangin Jesu in Hebru laigelhpa tungtawnin a mite hopih a, a mite tawh a tawntunga a omkhop gige lam zong gen hi. Note kong nusiat ding peuhmah hi thei ngiat kei. Lau peuhmah kei un, kua in hong langpan zo ding ahi hiam, ci-in hanthawn hi. Hebru a lian 13, a neu 5 le 6. Tua banah a haksat mahmah hangin midikin upna tawh nungta ding hi mah ci veve hi. Hebru a lian 10, a neu 38na sungah kimu thei hi. I tan ciat dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen.